Sí. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, chicos, vamos, vamos! No le agarres, hijo, no le agarres, vamos. ¡Vamos! ¡Vamos ahí, hijo, vamos! ¡Vamos, chicos, vamos! ¡Vamos, Dairon! ¡Abre, abre, abre! ¡Más rápido! ¡Marco, baja! Lo agarró un miedo. Él agarró miedo, chiquita, que dice que es chavito, pero... a Marco, la época que nosotros saben Bien, bien, sigue. Vamos, vamos, vamos. Vamos ahí. Bien, Seba, bien, bien, bien. Bien, bien, dale. Vamos, Felipe, vamos. Vamos, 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 hijo. Golazo. Golazo. Bien, Rainer, bien. ¡Guau! Su madre. Vamos, vamos, vamos. Bien, sigue. ¡Uf! Bien. No lo ha visto. No lo vio, profe, no lo vio. No vi porque estos fotos me escapé. Vamos, chicos, vamos. ¿Qué posición fue? Se hizo posición, pues. No he visto tampoco nada, no veo para este poste. No se ve nada por el poste. ¿No? Vamos, chicos, vamos, vamos. Bien, vamos, Colmos. Bien, salimos. Vamos, hijo, vamos, vamos. ¡Vamos, Felipe! ¡Golazo! ¡Bien, Felipe! Oye, firma bien, ¿ah? Tiene que ver que la voz, oye, si no, no nos dan el rollo. ¡Felipe, para tu mamá! Oye, si era con tu mamá, pues oye. ¡Dígale a tu mamá! Acá dice separar la transmisión, ¡Felipe! ¡Felipe, a tu mamá! No trae el gol. ¡Vamos, vamos! Hola. Vamos, chicos, vamos, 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 vamos. Ahí no va, ahí no va, ahí no va.
tuyo, Piero. ¡Ahí, cabeza! No, eso lo yo ya me cansé. Bien, Felipe. Profe, mira, sin bola, profe, le da. ¡Vamos, vamos, vamos! Bien, ahí Bien, hijo, bien. ¡Vamos, Marquito! ¡Ándale! Nada, va limpio, profe. Limpio va. ¡Ya, vamos! Eso somos como niñas. Ahora también hay que buscar con niños. ¡Salimos! No lo toques, mi amor, sin falta, sin falta, sin falta, hijo, sin falta. ¡Vamos, vamos! ¡Seguimos! Bien. Ya, vamos, vamos, vamos. Con los brazos. ¡Ya fue, profe! Ya quería llevar tu cabeza ahí. Al frente, al frente. ¡Ya vamos, vamos! Bien, bien. ¡Vamos! ¡Vamos, Jairo! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Sigue, Salinas, sigue! Bien, Salinas, sacamos nosotros, sacamos nosotros. Está que pendejo. Pero no te quedes fijo ahí. Porque si no la pelota no te va a llegar. ¡Sigue, Dylan! ¡Sigue! ¡Bien, hijo, bien! ¡Ya, pues! Profe, estamos atacando, profe, deja la bola. Te caes, te caes, te caes. ¡Ya te caes, Reiner! ¡Vamos, Salinas! ¡Vamos, Felipito, vamos, vamos! Eso. Bien. Pasa, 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 pasa. ¡Vamos, vamos! Pasó Felipe, pasó Felipe. Vamos, Edward. ¡Vamos, Salinas! Con la zurda. Golazo. No te lleva, hijo, no te lleva. Eso, mi amor, eso. ¡Sigue! ¡Vamos, vamos, Reiner! No. ¡Vamos, Felipito, vamos, vamos, vamos! ¡Te acercas! ¡Vamos, vamos, vamos, Johnny! Sí. Presiónale, Feliz. ¡Vamos, vamos! ¡Salimos, Dairon! Bien, Dairon, bien.
Vamos, ya, tú eres más fuerte, hijo. Bien, a la bola, profe, a la bola. Profe, va a la bola. Profesor, va a la bola. Vamos, Dailo, vamos, tranquilo, vamos, tiempo, no. Profe, si va la pelota, profe. Pero, profe, va la pelota, profe. Tranquilo. Tranquilo, Leo, tranquilo. Pasa. Ahí pisa y vas por el otro lado porque ya está perfilado hacia allá. Sale el 9. 9 palmas. Está a la misma distancia. Limpio. Vamos, Felipe. Vamos ahí, vamos. ¿Te caes? Mira tu línea. Esa es amarilla también. Profe, ¿y esa María? El juez de línea dice que... Juez de línea le ha cobrado, pues, una tarjeta. Está mirando. Uy, está tranquilo. Vamos, hijo, vamos. Te caes. Vamos. Bien, hijo, bien, tranquilo ya. Te caes por acá, en una. Bien, Felipe, bien. ¡Vamos ahí! ¡Vamos, Tranquilo. Tranquilo, chicos, tranquilo, vamos. Te caes. Apóyalo. Sin falta. Tienes que apoyarlo y Ancao está con Amaría. ¡Vamos, fiesta! Mano. Vamos, diestra. ¡Fiesta, vamos! ¡Vamos, hijo! ¡Ey, pues! Vamos. Sin falta. Bien, está abajo. Juega. Va limpio. Pincha su madre.
Oh, ¿quién se aventó así, ah? ¡Vamos, hijo, vamos! ¡Oh! ¡Y ahora! ¡Ya tiene! ¿Y la amarilla? Árbitro, ¿y la amarilla? ¡Golazo! ¡Uf, su madre! ¡Bien, bien ahí! ¡Tira de esquina! ¡Así, bien! ¡Jairo! ¿Cómo quedamos? ¡Marco, ven! Marco, ven, estamos quedando 2-2. ¡Marco, toma uno! Tranquilo, tranquilo. Ya Sebas. Vale, vale. Tranquilos, chicos, vamos, vamos, vamos. Tranquilo, tranquilo nomás, chicos, tranquilo. ¡Vamos, salimos! Tiene que salir ahí. A la segunda bola tiene que salir porque ya cabeció. ¿No? 7. ¡Vamos, Javier, vamos! Pasa, pasa. ¡Vamos, hijo, vamos! ¡Vamos! ¡Ya vamos, vamos, vamos! ¡Vamos, Dairo, vamos, te caes! Agranda para este lado, para este lado, para este lado. Gira, gira. ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos, vamos, Lazo! Tranquilo, tranquilo. No lo toques. ¡Sigue! ¡Bien! ¡Bien, Leo! Tranquilo, tranquilo, Giancarlos. Más atrás. ¡Bien, bien, bien, bien! Profe, si está de espalda usted, ¿cómo lo vio? Ni en línea ha cobrado. ¡Después de línea! Profe, si está de espalda, ¿cómo lo ve? No entiendo yo.
Estaba bien, estaba bien. A la segunda pelota. No lo hace, no lo hace, no lo hace. ¡Puta madre! Pasó, hijita, pasó. Vamos ahí, vamos. Algo. ¡Pum! Es raro que él falle, ¿eh? Lo más fácil lo falla, lo más difícil lo hace. Pero sí estaba adelantado. Estaba adelantado. ¿Está arrancando? Pedro, da un golcito, pues, hijo. Ya, mi amor, ahí. Máquina. Tranquilo, pichurro, tranquilo. Vamos, hijita, vamos. Tranquilo, tranquilo, déjalo. Vamos, bien. Bien, Seba, sigue. Bien. Vamos. Vamos, Felipito, vamos. Vamos, Felipe, parado nomás, hijo. ¡Se le va! Vamos ahí, vamos, chicos. Vamos, pásalo. No pienses. Sigue. ¡Golazo! ¡Oh! Ya, pues, señor, ya, pues. Hoy lo encierro. Hoy ya no se deja el señor de campo, ya. Mucho con el señor de campo. Hoy día me tomé agua solo. Puta madre, se le engancha la wea, puta mía, se le ha enganchado la Aston. Profe, no lo ha tocado, se le ha enganchado ahí. ¿Va salado, está? Está salado, está. A meter su cola de tiro libre y no puede meter eso. Bien, bien. ¡Salimos! ¡Vamos, controla! ¡Vamos, Sebas! Ya, pichurro, pégalo, hijo. ¡Pégalo, Jonier, que va, Jonier. Salado, ya, Oh, Jonier, ¿qué le pasó a mí? Claro, está tirando. Más adelante, pichurri. Ponlo más adelante, pichurri. Más adelante, hijo, más adelante. Ya, también contemos. 1, 2, 3, como cuenta. Ambulancia.
Los goles han fallado, ¿no? Sal, Seba, sal. Saca esa agua. ¡Vamos, Marquito, vamos! ¡No te ganas! ¡Vamos, Dairo, vamos! ¡Vamos, Marcos! ¡Bien! ¡Vamos! Entra. Al medio. Mal saque. ¡Vamos! Edgar, vaya tú, Edgar. Él tiene amarilla. Bien. Te caes. Bien. ¡Vamos, chicos, vamos! ¿José? ¡Hay una silla que traje! Porque para adelante, ya. Porque para adentro del arco, ya. ¡Vamos ahí, Piedra! ¡Oh, delantero! Venga, los dos ahí. ¡Vamos! Dairo, repliega. Necesitas el equilibrio. ¡Vamos ahí, Dairo, vamos! Ya suma, no pasa la bola. ¡Ya! ¡Vamos, diestra! ¡Vamos! Que muere frío. Corre, Felipe, corre. Trae mi chompa, hija. Sí, póngase. Ahí no hay. Ya. ¡Vamos, Marquito, vamos! Vale, repliegue. Simple, tranquilo. Ahí está el arquero. Manéjala, no la dividas. ¡Te cae, Vamos, Felipito, vamos, hijo. ¡Vamos, diestra! El jugador está tirado. Cuando esté de espalda, devuélvele de una vez hacia atrás. Orienta para el otro lado.
Se le va, se le va. ¡Vamos! ¡Se le va! Bien, Marquitos, bien. Leo, tú te estás quedando. ¡Vamos, bien! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos ahí, Felipito! Vamos, apoya, apoya ahí. ¡Chivas! No te lleva. Arquero. ¡Vamos, arquero! ¡Bien! ¡Vamos, vamos! ¡Bien, Marquito, bien! ¡Vamos, vamos! Manéjala, ahí está eso, manéjala. ¡Vamos, Daniel! ¡Vamos, vamos! ¡Devuelve! ¡Pum! ¡Al arco! ¡Golazo! Espérale, espérale. ¡Vamos, tranquilos, tranquilos! ¡Vamos, vamos, chicos, vamos! ¡Bien, Ande. Juanma, bien! ¡Vamos, vamos, vamos! Profe, jugador. Profe. Párate, párate, párate. Vale, ¿Está bien, Lázaro? de cambio. Juega nada más, juega, ya fue, ya no cobraron. ¡Vamos, Felipito! Se le va el arquero, se le va. ¡Gol! ¡Bien, diestra! ¡Bien, chicos, bien! Si estás mal, hijo, ya. Peor, te vas a lesionar. Queda poco, Lázaro. Peor, te vas a lesionar, hijo. Tranquilo, nada más. Tranquilo, vamos, vamos, chicos, vamos, hijo. Tranquilo, no me cebas. Doctora, doctora, para que lo vea un favor, pues. ¡Saben! Gracias. ¡Vamos, vamos, vamos! Vamos, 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 Giancarlo, vamos, tranquilo, nomás, tranquilo, tranquilo. ¡Vamos, vamos! Síguelo, Reyes. ¡Vamos, diestra! Bien. ¡Bien, Marcos! Para que lo vea su papá, creo que hace un mejor partido. ¡Ahí, cabeza! Ya, vamos, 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 bien. Vamos, hijo, vamos, vamos, a joder. Pasó ya, pasó, pichurro, pasó. ¡Otro gol más! ¡Vamos, Felipito, vamos! Llévatelo, hijo, tranquilo, nada más. Bien, bien, Felipe, bien. No lo toca. Tranquilo nomás, tranquilo.
Giancarlos, apoya a la Dairon, que no marque él porque está con amarilla. Vamos, vamos, Felipito, vamos, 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 hijo, vamos. Vamos, hasta lo último, hasta el final. ¡Cáelo, cáelo! ¡Ey! ¡Ya, vaya! Apóyalo. ¡Vamos! ¡Vamos, Dairo! ¡Vamos, hijo! Bien, hijo. Oye, profe. Profe, es agresión, profe. Es agresión. ¡Vamos, muchachos! ¡Vamos a demostrar! ¡Vamos, chicos! ¡Vamos! ¡Oye, Edward! Mira, tú mismo estás viendo. Doctora. Ahí está ocupado. Roja, profesor, agresión. Edward. ¡Pasa, señorita, por favor! Ma, ya le hinchó el pie ya. Estamos con dos menos, estamos con dos menos. ¡Vamos, chicos, vamos, vamos! Vamos, chicos, vamos hasta el último, vamos. Ahí estás, hermano, ¿ah? ¿Qué vas a sacar a María? Está ahí de parte hace rato, profe. ¡Órale, árbitro, ahora! Hasta que se les parte la rodilla un tobillo a alguien. Esa personalidad es serio. Claro, es que pueden lesionar a alguien. Todos están saliendo. Por acá está uno, por allá está el otro. ¡Vamos, chicos! Vamos, Jan, vamos, Jan. ¡Vamos, Giancarlo! ¡Vamos! Limpio, limpio, hijo, limpio. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, Marquito, vamos! ¡No te vayas! No. Bien, pichurro. ¡Bien, Tyron! ¡Sigue, síguele! ¡Despacio, despacio, despacio!
¡Salimos, chicas, salimos! ¡Bien! ¡Bien! Pichurro. ¡Vamos, Salinas! ¡Vamos, Jairo, vamos! No te encierres ahí, pues, hijo. Pues está jalando, pues. ¡Vamos, hijo, vamos! Cuerpo nomás, cuerpo, sin falta, no lo toques, no lo toques. ¡No la toques! ¡La colgó! ¡Ya, señora Carlos, se encarga! ¡Vamos, chicos, vamos! ¡Vamos hasta el final! ¡Vamos, muchachos, vamos! ¡Bien! ¡Le ganaste! ¡Vamos, sigue! ¡Vamos, Jaime! Te caes, Rey, te caes. Pasa, Felipe. Tranquilo. Jairo, no caigas, hijo, no caigas en el juego, papi. Vamos, Jaime, vamos, hijo. ¡Vamos, Felipe! ¡Vamos, Jairo! ¡Bien, chicos, bien! Nari.